¿Qué tal? Muy buenas noches. Bueno, la intención del día de hoy es comparar el Yamaha 643 con el Veso 639. Ambos son dos trombones tenor, y bueno, la diferencia es que uno tiene transpositor. Surgió mucho en muchos mensajes, no es una persona en particular, sino que muchos durante varios videos nos ha pasado que nos preguntan, sí, pero yo necesito un tenor, no un bajo. No, pero si esto es un tenor, más que tiene transpositor. No, ese es un bajo. Y lo que yo quiero es que muchos por ahí que no comprenden o que no saben, es que la mesitura del instrumento es lo que hace que sea tenor o bajo. O sea, si este instrumento sería un bajo, tendría que estar una octava por debajo de este. O sea, y no es lo que va a pasar, porque realmente cuando están los dos instrumentos en la misma tesitura, yo hago y acá hago exactamente el mismo sonido. Cambiará con el timbre, pero el sonido es la misma nota. Vamos a hacer una escala con este para compararlo con el Yamaha con transpositor. Y es exactamente el mismo instrumento, la misma tesitura, las mismas notas. Lo que va a cambiar al tener un transpositor es que tiene otras utilidades, pero el instrumento es exactamente el mismo. Si fuese un grave, repito, tendría que tener una octava abajo. Lo que no va a dar el transpositor sí es un mayor registro en las notas graves. Pero van a ser notas pedales, van a producir un esfuerzo en el instrumento. No es el registro natural, por decirlo de alguna manera. Acepto lluvia de críticas porque en realidad no soy un máster en este tema, pero básicamente es la función del transpositor. Hay también una cuestión de agilidad que te da tener un transpositor. Nosotros de si bemol a do tenemos extensión completa del brazo y retracción. Entonces, si nosotros tuviésemos un pasaje donde tuviésemos si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, si, do, ¿no? Estás acá, pa, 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 pam, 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 pam. Y esto te lo agiliza. Básicamente es una cuestión de agilidad en algunos pasajes y que te da un mayor registro en los graves, pero no quiere decir que sea bajo. Vamos a ver esta cuestión. Esa sería la última nota que podrías hacer con este trombón. Y con este podés ir un poco más. Bueno, esa última nota la debo, porque la verdad es que el trombón me cuesta bastante. Pero bueno, eso sería lo último que podrías hacer. Pero es mucho mayor el registro que este trombón. Va a pasar lo mismo como si fuese un eufonio de transpositor. Tiene la misma cantidad de notas. Lo que pasa es que con el eufonio por ahí me va un poquito mejor. Este sería el transpositor.
no es una tuba, esto es un eufonio. Y bueno, no vamos a extendernos a traer la tuba y mostrar también cómo se muestra cómo se toca la tuba, pero son mesituras totalmente distintas, son ambos tenores. Bueno muchachos, este mes estoy recomendando el Besson 639 como una excelente oportunidad para alguien que está estudiando trombón. Es un instrumento que tiene muy buenos armónicos, suena muy bien, la vara está en excelente estado. Pruébenlo. Ustedes saben que me pueden mandar un mensaje a mi celular al 1155 86 53 80. Por lo general nos estamos acercando dentro de lo que es Capital Federal, Palermo, Once, y combinamos con la gente de zona oeste para encontrarnos en 197 y Panamericana, 212 y Panamericana, Márquez. Vamos a Quilmes también, combinamos y organizamos para que los puedan probar. No hay inconveniente con eso. Lo que yo digo siempre es que los instrumentos hay que probarlos. Una cosa es como yo lo voy a ejecutar y otra cosa es como lo ejecute usted, que tiene otra técnica. Bueno muchachos, estamos en contacto, estamos viendo.